Маж лелар обязательно дац. Маж и суннат ду, лелийча дика ду хьуна, ца лелийча къа дац хьуна. А мекх леладар важиб ду. Обязательно ду мекх леладар. А цара хӀун до, обязательно долуш долу мекх дӀа а доьший, не обязательно долуш долу маж лело. Нагахь а бусалба дин Ӏамадой? Нагахь хьуна тафсир дахай Къуръан. А хьадис дагахь хаьий хьуна, хьайн догӀун бух болуш стаг, тӀаккха кехат долуш догӀун, хӀо стага догӀун, ижазат ю хьуна, Къуръан, хьадис, шариӀат дагахь хаьий хьуна аьлла. ТӀаккха хьехам бе. Хьан хьехам бан бакъо яц. Къуръан маьӀна хууш вац хьо догӀун. Хьайн луъу брошюрка еш хьо, цхьана дац хьоьга бакъо яц боху хьан. Хьо Ӏилма долуш хила веза. Масалан, Къуръан дуьйцуш валахь, хьадис дуьйцуш валахь. Хьадис Ӏилманехь совваьлла хила веза хьо, Къуръан догӀун тафсир дан хууш хила веза хьо. Хьайн дац. Хьайн ца хилча хьоьга хӀун боху? Раши пӀелг биллиг дӀа а тӀе, Ӏад а бо ладугӀуш догӀун. Хьехамаш ма бе. Хьехамаш ма бе. Ца хуучу наха хьехамаш бар бахьана галдар ма ду ша дерриге.